¿Cómo están, gentes de YouTube? Aquí les traigo un nuevo video, esta vez de mi barco. Este barco es de Lego, el salvavidas. Espero que lo puedan ver bien, como yo, así. Por cierto, este es el motor. Aquí en esta parte tiene sus aletas de buzo. Su lancha, que se me acaba de caer ahora. El motor, siempre se me cae. El motor es muy sensible. Y aquí tengo este, que es para enganchar. Viene proviendo de este, así. Ahí está el vidrio. Aquí tiene como, ahí te ponemos. Aquí tiene como una tabla de surfear. Muy bien. Bien, eso fue todo. Espero que les haya gustado el video. Si les gustó, denle like. No olviden suscribirse. Nos vemos hasta la próxima.